Ulit. Ay, ito na ulit. Hindi po naman namin binabasa ah. Go. Hi. Ito muna. A, E, I, O, U. Ba, bo, bi, be, bu. Ki, ka, ko, ki, ke, ku. Be, da, de, da, du, di, du, Do. do, go, Go. go, ge, gu, gu, Ito ang gu. Ito. Go. go, ge, go, ga, ha, ho, hi, he, ha, hu, le, la, wala ilaw. Okay lang. I, ti, la, la, a, e, i, la, ila, Li. li, lo, lu, ma, na, ni, ma, me, ni, mi, ma, me, mi, mo, mu, mo, no, lu, na, mi, na, ne, be, bi, bu, Anong letter ba yan? Anong letter yan? pi, pi, E yan. E. Ano? Pe. pe, pa, ta, Pi. pi, po, la, lu, la, le, li, Ano? lu, Teka nga. Oh. se, si, su, se,